Eisteddfod y Fenni yn 2016. Ie, dwi'n cytuno. Oedd e'n mor agos i gartre a oedd e'n meddwl yn gallu'n adra cael cawod, oedd e'n neis. Dwi'n angen poeni bod yn brwnt, so ie. Eisteddfod yn y Fenni. Dwi'n meddwl Caerdydd hefyd, cos mae yna mwy llew ti allu mynd allan. Yn y ddinas hefyd. Hwn di Eisteddfod Genedlaethol gyntaf fi, so rhaid fi ddeu hwn, achos dwi'n fod dim profiad cyn. Eisteddfod Mon. Dwi'n ie, neu dyma Eisteddfod Mon. Hanner awr lawr lôn, mynd adra. Hoff Eisteddfod fi oedd Eisteddfod yn y ddinas yn Gaerdydd yn 2017, 2018, sa'n cofio. Ond oedd e jyst mor cool yn y bai. Oedd brawd fi'n chwarae, felly oedd yn amser cool, ie. Trio mynd i bob un stondin mewn diwrnod a casglu gymaint o freebies o phosib. Dwi'n hoffi'r dawns bodau. Dwi'n meddwl bod e'n really dda. Ie. Mae'n cael lot o fel meaning. Ie. Ie, fi'n meddwl jyst yn y noson efo teulu, bit a bwyd. Fi'n credu bod hwnna eisiau neis. Fel atmosffer fi o'r bandiau gwahanol. Ie, dwi'n meddwl jyst y traddodiadau sy'n unigryw i Gymru. Mae'n gwneud pawb bod mor falch i fod yn Gymraeg a gweld popeth sy'n ymlaen. So ie, hwnna'n sicr fi'n credu. Gwisgo wellies a'r mwd. Fi kind of, even though obviously fi'n falch fod dim glaw, ond mae rhywbeth amdan pawb jyst yn sort of fel, na, pob yn gwisgo fel plastig a yn doniol. So jyst yn deud, jyst gweld llwyth o pobl sy'n nabod, fel pobl ffrindiau, ond eto hefyd pobl ti jyst tyfu fyny efo, ond eto ti'n cofio os maen nhw'n nabod chdi, ond ti'n nabod nhw. A mae'n jyst fel awkward moments na, ond mae'n jyst yn neis. O fi'n rhannu'r un enw a'r boi ar ei sefydlu Eisteddfod gynta, yr Arglwydd Rhys. Nes i chwarae caffi maes byd llun. Dwi'n nabod hi. Dwi'n nabod hi. Dwi'n nabod bol sy'n nabod hi. Dwi'n credu ymysg pobl ifanc nawr, yn enwedig yn y prifysgol, mae'n cymaint o fel, mae'n cymdeithas mawr fel dros y llyg yn enwedig gyda pobl ifanc, so maen nhw'n ymuno pethau fel yna, a hefyd gyda cyfryngau cymdeithasol maen nhw'n dysgu mwy, mae fe'n cael ei hybu ar draws lefydd gwahanol, so yn sicr fi'n meddwl mae fe'n dod, mae pobl yn dysgu mwy amdano fe. Ie, yn enwedig yn Eisteddfod hefyd, mae'n loads o fel stondynau gwahanol a fel grwpiau gwahanol yn hybiau. Mae fe'n torri stigma fel sy'n siarad o mwy o bobl. Ie. A fel, ie. Ie, fi'n cytuno. Bod o, sy'n ni'n dweud falle bod y llai neu fo traddodiad yn mwy yn seremoni, achos mae traddodiad weithiau yn dieddol mewn o beth yn i'w sy'n fwy, neu jyst am logic ti o. Ond mae yna rhyw fath o logic ti o traddodiadau Cristnogol, achos dwi'n meddwl bod o fwy o, ni ar fel dwi'n dweud, seremoni y fel yma. Ie, dwi'n meddwl bod ffydd yn cadw pobl i fynd a bod yn gallu teimlo fel cymdeithas. Fi ddim yn rhan o'r cymuned fy hun, ond fi'n gwybod lot o teulu fi yn, a fel mae jyst i bod yn rhan o popeth a bywyd yn Cymru. A hefyd, dwi'n meddwl fel poetry. Fel barddoniaeth? Barddoniaeth a stuff yn yr eglwys, a jyst rannu fel, gallu bod cael ei weld fel celf, I guess. Dwi'n meddwl ffordd o fyw i'n ei fod. Yndi, ond dwi'n meddwl ebyn rwan yn Cymru, dwi'n meddwl mae o'n rhywbeth sy'n cael ei basio trwy'r teulu, rhywbeth sy'n cael ei ddysgu'n gynnar iawn, ac mae bobl yn tueddu, dwi'n meddwl, dim bod fi'n siarad ar aneb yn troi ffwrdd ohono fo, mynd i fod nhw'n hun, ond dwi'n meddwl bod o'n draddodiad mwy. A mae yna rhywbeth neis ar mae yna pethau fel adeg dolyg, chi plygain a falle, mae hwnna'n draddodiad Gymraeg mwy na di o'n rhywbeth crefyddol, ond mae bobl yn cymryd rhan, so dwi wedi rhoi atab bach ar eich rhan chi hwnna. I fi, mae o'n fwy na traddodiad, just pan ni'n cael, achos bod Duw wedi gyrru unig fab i'r groes, i fyw y bywyd yma, perffaith ar y byd,
mae'n llawer mwy o traddodiad i fi. Bod ni'n cael perthynas hefo mab Duw. Diolch yn golygu fydd pethau'n hawdd, ond mae'n golygu fydd Iesu yna'n gymorth i ni. A dwi definitely wedi ffeindio hynny'n gymorth i fi trwy prifysgol. Pan mae'n ffeindio gadael chi lawr, neu gradda ddim yn troi allan fel ti'n disgwyl, ond bod Iesu yn ffyddlon a bod Iesu efo cynllun gwell i ni na'r byd.